Welcome to SNS Kisana apho sithe ngeendaba zabantu singabuzwanga ulapha nje uthandaza nawe naqala yo eMzantsi for sure alitshoni lingena-news, alitshoni lingenandaba. Hayibo, tell me why uRhumutso has been trending. Rhumutso, nina abomamgobhozi niathetha ngoRhumutso nithi uRhumutso nguye ophule umtshato wakhe alleged. Kuthiwa uRhumutso kudala waba negudumela leli labangela ubonga avele athi short left. Sana and understand ubonga uthe short left into iphelile, so uRhumutso allowed sana uba phala. Kuthiwa hayi sana uyadubhayizisa uRhumutso, kuthiwa laa ndlu wayefota kuyo enxibe le waye kwagudumela elo lakhe lakudala larhale. Guys, yekani uRhumutso ngelaa xesha uRhumutso ebekhala indoda ibhakisha iposti intombi yayo yi-10 yakhe bafazi, masingabi nomona. It's her turn. Njenga ndizawuba kuthiwa i-devil's advocate ndim, yi-10 yakhe sana inina, masingabikho jealous. Yho, ndiyabathanda abafazi xa sebeshow offa but bengashow offi iindaba zabo zigronjwa ziphume, because kaloku akazi ungaphila egqibeleni uRhumutso mncinci guys, uba na-30. Nifuna yathini sana kokwayilila lile indoda emkileyo ekudala yaba ngutshuntu alert kuthiwa because kuthiwa uBhutbonga kudala waba nguMr Tshuntu, he's for the streets. Kuthiwa him and nalamyeni ka-Anneliese Wetshangane are for the streets. So nifuna kwenziwe ntoni? And sana okwesibini izolo ndithe okay, the other thing before ndilibaka okobe sinkinkxiza uthando nesithembu asisazazi ezinye iindaba. Izolo sana ndithe xa ndithi kuFacebook, hayibo sana umhlophekazi i-birthday umhlophekazi ngumntana kaVuyokazi, uVuyokazi yi-baby mama or ex fiance kaMpumelelo Msileko. So sana i-birthday mntakabawo kaMhlophekazi, sisters turned 6 years. I think it was over the weekend okanye bayiposted 2 days ago. So pretty, she was so gorgeous, the way that she was so shocked. Umntana kaVuyokazi ucute bethunani, just wanna say happy belated birthday to Mhlophekazi ke sana ona 6 years. But what warmed my heart is the fact that Mpumelelo was there. Oh sana Mpumza, oh DJ Mpororo, oh nyana katata umse. Oh sana, you did a good thing to be there for your children. Loved it down mntakabawo. Jonga akobe ncumile sana ngelaa xesha bona utatakhe babahaga nayo phaa bafunqulana inqoba yho akusemnandi entliziyweni yam sana bangumama balimenemene. Qona akusemnandi, andithi makuthini qha ke ndithi ndivuyela le nto uMpumelelo ekhona ebomini bomntanakhe. Eyokugqibela ke sana hayi alitshoni. All small stuff. Yesterday she posted a vlog yakhe, a prep for a Thailand trip yakhe and the girls, and everyone girls. So she was like, okay guys, indaba zam nizozizwa ngam, ndaqomba Xhosa is you girl. What ezam ke indaba bafazi nizawuziva ngam, ndifuna nje nixelela ukuba akho kwamtshato, ibuyile inja. Guess who's back? Uthi hayibo kaloku andizukwenziwa ipopayi mna umuntu ajolajole. Uthi nina guys benikhona, njengoba benikhona nje khange ndinixele nibonile le ntombazana inyuka isehla nomyeni wam ikholiki yakhe. So laa bhuti ingathi uthule uyakwazi utshita. Boys, the man, the Mafanas, if bangathatha ii-billions ze-state bazinqomze, akho nto abafana bangenoyenza guys. Yo, my heart sank. I don't want to lie, guys. My heart sank for Oyisa. Oyisa is young. Oyisa just got a baby. Oyisa was just living her life happy. She was just a happy girl. So this man was cheating. And their thing was just public. Oh, Oyisa said, confirmed it. They are still happy together by a challenge. So with an Indian lady. Sorry, nothing wrong and Beshi a certain thing, but ugirl Lindia. Yo,
hayi sana ezinye izinto you can't even awukwazi noziswalowisha ingathi zezakho sana uqombe sana ingathi ungavele uchophe ii-onions uchophele omnye umuntu but wabesithi guys I don't come and say sorry or what or anything to me ewe ndiyafokofa sana as you should baby girl as you should or you which is gonna say sorry sana madoda asiwazi ukuthi atyiswe ntoni and asiyazi uba phofu ngabantwana bakaRamaphosa cinga ntoni expectanga ntoni so umtshato peyiye ke bethunani and ke ngoku I don't know ukuthi kwenzeka ntoni emitshatweni this year and also should you put yourself out there and then ufake nale ndoda ingathi la madoda la aphanjaniswa kukuba out there enze ngathi akayithandi fame but ayayithanda umkhupha umuntu umfake ebantwini the next thing umuntu akubone wena ungunobody akudisrespect after wena umzalele sana but into endiyithandayo ngabafazi beentsuku zokugcina hayi mntakaba umuntu la ulila eseyona beach eneview sana engangolwandle eneview yalo umlahlileyo engangolwandle sithetha nje uoyi mntakaba undisho after ngoko ebehamba mos before so ndisho ebese ekoma yona beach koma Bangkok noni eneview inkitha yamadira ndiyayazi ke xa usandodivosa you don't feel bye it's fine but view very important guys. What do you think about this? And masambeni somsapota guys ngathi sizidenge sibe phake channel yakhe sibukele ii-ads zakhe so that abesana ziyaphuma ezigcweleyo ndisamkhumbula uPastor Bay unkululeko kaManku balaa ntombazana phaa Married at First Sight umakoti ndisamkhumbula uMpumela Nkululeko umntu kaNkululeko ke utshatile ke sitani utshate iKelly Bone just want to say congratulations to Nkululeko ke sana guys abanye bayadivorsa abanye bayatshata kuyiwishi kuyaphithizelwa but I really like the fact that Nkululeko also is still in touch with the other brothers from the show, which I saw uThemba, uBongani, my favorite person there. Bongani yedwa guys. Bonela nje uMr Luvalo phaa kulaa cast kweza cast members aba bafana. Tshepo was also there. Kukho neThemba ke uButnyoristo uThemba. Umyeni kaSpono no Nelisa. But God, it was good to see them ukuthi these guys are they still yabo basahenge tight. But ke utshatile uNkuja guys noba umakoto uthina ndisayirhalela Rivika mawani umakoto uphi xa kunje utshate yellow yayiva. That was the last one I came across it so late and that's why ndifaka goku. Other than that, we love them all. Abasigqibothetha ngabo guys, do you in whatever that you do in life akho nto izawutshintsha uba nenini qha ke.